Мап, исзымҩит, уара иуаҭәоу иамуӡеит, аха иҿыцӡан сеиҭалагоит, иамоузеи, мшәан, иамоузеи слатәар ушьха схаланы, урҩаш хьшәашәа абжьы сҽадырхаланы, ара ҿыцшәа иҟоуп уа уахьынаԥшлак, аԥсабарагь иамоуп џьыма хьынапқәа, нас иҟалои амшын азын ашәақәа, еиҭашәзысҳәар еиҭах игәыҿкаагаха, избо џьысшьоит Аԥсны нзыжьыз рсахьақәа, абар, абар иааиуеит сара саԥхьаҟа, оо, иахьагьы ҭынч амшын аныцәауа, далҵуа џьысшьоит аԥшқа уаҟа дшыҵәаауа, уи напыла ашәахәақәа дрымҵыслоит, иан рыцҳа ахцәы шлақәа лықәыԥсоит, аҷнышқәагьы неиуеит уахь еишьҭаланы, зны ихиаало, зны зынӡа ишьҭаланы. Амшын рымоуп дара усгьы мазарас, саҵашьыцуеит сара урҭ рыԥсҭазаара. Ан дыҟоума Аԥсны сзаламзгарашәа, ан сыԥсадгьыл ухугахьа лгәалашәоит, лԥацәа ԥшыжәма аҳәа ркыртә ианыҟала, урҭ ирдыруам бзиа ушыбатәыз гәыкала, ԥсҭазаарасгьы ирыман уара ухьчара, мшәан, излыхыз урҭ ахацәа ишуҳәара, иааит ҳа ҳҟынӡа Аԥсынтәыла рыманы, уи ҳамазарц абас имратәыланы, Аԥсынтәыла уда схәарҭам, сукәыхшоуп, ихьшәашәома сара снапқәа иукәыршо, уара усуцуп, маҭәа ԥхало уҭасыҳәҳәоит, аԥхьарцагьы ашәа ҿыцқәа узацысҳәоит, уара уҟан, уара уҟалоит, амала са сыҟамкәа уа узыҟалом гьамала. Ақыҭа аԥсҭазаара, аԥсадгьыл абзиабара, аԥсабара ԥшӡа, абзиа ацәгьа, ауаатәыҩса реизыҟазаашьақәа. Абарҭқәа роуп апоет Дерен Ҷаниа иажәеинраалақәа аиҳарак зызку. Диит иара Кәтол ақыҭан жәабран, 10 рзы 1937 шықәса рзы. Зынӡа дхәыҷӡан Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, иаб хабарда дыбжьаӡуеит. Иашьеи иареи ран илааӡоит. Раԥхьа Чаарқыҭтәи алагарҭатә школ, нас Кәтолтәи аа-класск данрылга, Тамшьтәи абжьаратә школ ахь дцоит. Схәыҷра шықәсқәа игәырӷьахоз аамҭамызт, игәалаиршәоит апоет Дерен Ҷаниа. Сара схәыҷра аамҭа сара исықәлогьы, исеиҳабугьы аҵашьыцыртә иҟаӡам. Зынӡа, избан акәзар, сара актәи акласс саналга, ақырҭуа бызшәа рыла аҵара ҳалагеит. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, Ксениа Гырԥҳа ҳәа арҵаҩы дсыман, Кәтол Ачаарқыҭ аҳаблаҿ иҟаз ашкол аҿы. Дааҩналан ашьыжь илҳәеит, иахьарнахыс ахәыҷқәа шәара қырҭшәала аҵара шәҵалоит, лҳәеит. Нас лылабжышқәа аахалан ддәылҵны дцеит. Ддәылҵны дцан, ашкол аԥхьа ҳәа сагылан. Абна днамҵагылан, акраамҭа убрахь џьара дхәыцуа дыԥшуан. Ҳара ҳзеилымкааӡеит иҟаз. Усҟан аамҭагь хьанҭан, аибашьра цон, еилымгаӡацызт. Фатәыла-жәтәыла ҳаиқәшәаӡамызт, иҳашьаҳҵоз ҳамаӡамызт, абас ҳҭагылазаашьа. Сара санхәыҷыз саб дысгәалашәаӡом, аибашьра ишалагазҵәҟьа еибашьра дцеит. Аха ахаан исхашҭӡом сахьак. Сан лассы-лассы ашә еизганы, ашә халхны Очамчыраҟа илыман дцон, иҭины акала ҳзаалыхәарц. Ҽнак саргьы слыман дцеит. Ҳазгаз амашьынаныҟәцаҩ иаҳҭоз лымаӡамызт аԥара, шәхак ааҭыган илҭан, аԥара аҵкысгьы ҩынтәгьы деигәырӷьеит иара. Убыс абазар аҿы ҳнеит. Ари 44 шықәса рзоуп сыԥсымзар. Абазар аҿы ҳахьнеиз, лара ашәҭира дҭаларц акәын аҩнуҵҟа, аха мариак хәыҷык ашә аҭаларҭаҿ дадтәаланы ашәаҳәара даҿын, ианиҳәозгьы дҵәыуон. Ани схаҿы ӷәӷәаны инхеит. Тамшьтәи абжьаратә школ сҭалеит. Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы исықәҿиеит. Кәтол Шамиль Сыкан арҵаҩыс дсыман, даара дарҵаҩы бзиан. Тамшь Венор Занҭариа. Ақырҭқәа раан аԥсшәа ҳҵаӡомызт, аха аа-класск рышьҭахь иналаршә-иаларшәны маҭәарк аҳасабала иҳарҭо ҳалагеит. Убри азы Тамшь 10-тәи акласс аҿы Сталин даныԥсы ашьҭахь аԥсшәа ҳдырҵо иалагеит. Убри инаркны сара споетхаз џьысшьеит. Убри ашықәсан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт сҭалеит. Афилологиатә факультет аҿы сахьҭалаз, абри уара уоума ҳәа иансазҵаа, адунеи аҿы аԥыррада уаҳа акгьы сыздырӡомызт. Абас иалагеит сара сырҿиатә усура. Ажәеинраала аҩра ауаҩы идызҵо маҷӡам. Ааԥын ақыҭаҿ аҵар рашәа, аӡҭалара, ахәыҷқәа ҳабжьара аимаки аинаалареи, иара убас раԥхьатәи абзиабара. Убарҭқәа зегьы ажәеинраала аҩрахь исыԥхьон, аха алакәқәа реиԥш ажәеинраалақәа рыҩра сгәазырԥхоз акгьы ыҟамызт, иҳәоит апоет. Тамшьтәи ашкол данҭаз, Аҟәа имҩаԥысуаз аҿарацәа рсеминар далахәын. Уаҟа дзыԥхьаз иажәеинраалақәа руак ажурнал «Алашара» ианылоит. Терент Ҷаниа раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Сылашара» ҳәа хьӡыс иаманы иҭыҵуеит 1964 шықәса рзы. Ажәеинраала аҩра салагеит, фба рҿакәу, быжьба рҿакәу сынҭаз, аха уаҩытәыҩса иасҳәаӡомызт. Изызкыз ишәгәалашәома иара? Иазкын ааԥынра, иазкын аԥсҭазаара, анхара, ақыҭа иазкын. Зны Борис Гәыргәлиа амҩан сааникылан ус иҳәеит: «Уара ажәеинраалақәа уҳәоит ҳәа, уҩуеит ҳәа саҳаит, саргьы изыҩуеит, — иҳәеит, — акы усзаԥхьаруеи?» — иҳәеит. Сара мап скит, аха иара имуит, сиргәыбзыӷын исирҳәеит, аҿасирҳәеит. Адырҩаҽны ажәеинраалақәа ҩны иаазган срыԥхьеит, аха ажәакгьы рхы имҳәааӡеит, ибзиоуп ҳәагьы имҳәеит, ицәгьоуп ҳәагьы имҳәеит, амала ашырҳәа иарҭмаҟ дынҭалан, ажәеинраалак ааҭиган дысзаԥхьеит. Убри инаркны ҩымз-хымз раҟара ажәеинраала зыҩӡомызт, избан акәзар, иара апрофессионалцәа дреиԥшын, еихышәшәо, еиҵашәшәо ажәеинраала ҩны дысзаԥхьа. Раԥхьаӡатәи сышәҟәы «Сылашара» ахьӡ сҵеит. Изыхҟьазгьы зынӡа хәыҷык аҭоурых амоуп. 1958 шықәса рзы Қарҭ имҩаԥысуан ауаԥсы жәлар ркультуреи рлитературеи рдекада. Ҳара лассы-лассы арадио ҳазыӡырҩуан азеиԥш еихынхарҭаҿ ҳахьыҩназ, абна сазыӡырҩит ашәак, сгәы иахәеит даараӡа. Сгәы иахәан, амелодиа ишсаҳазҵәҟьа ишыҟаҵәҟьаз исыдсымкылаӡазаап. Аԥенџьыр снадгылан, сҩызцәа астудентцәацәан, аԥенџьыр снадгылан, ахышә аҿы сқьаадқәа нықәҵаны ажәеинраала зҩит, «Сылашара» ахьӡ сҵеит. Амни «Сылашара» адырҩаҽны исыманы аинститут аҿы саннеи, уаҳа насҭахым ауп, амни иуаҳаз амузыка иақәшәоит рҳәан, «Сылашара» убри инаркны аҳәара иалагеит. Аха ашәҟәы хьӡыс изасҭаз убригьы амаӡамоуп. Хьӡыс изасҭаз уи ауп, убри ашәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо естрадоума, қәгылароума, хәылбазума, зехьынџьара ирымҳәоз, изҳәоз, ашәа зҳәоз, дыҷкәыноума, дыӡӷабума, ашәақәеи ажәақәеи абри иҩит ҳәа амни изҳәоз ирҭон. Амни азын абри аҵыхәа ԥысҵәарц азыҳәан ашәҟәгьы «Сылашара» ахьӡ сҵеит, ажәеинраалагьы анысҵеит, иара ала иаасырҭеит. Терент Ҷаниа агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы аус аниуаз ақыҭақәа дырҭаауан, аиҳабацәа дрыҿцәажәон. Ирацәоуп убасҟан ианиҵаз алаф жәабжьқәа. Урҭ хасы шәҟәны иҭижьхьан, аха аиҳарак агазеҭ адаҟьақәа рҿы иаанхеит. Уи аиумор даара акраҵанакуеит аԥсуа ибзазараҿы. Избан акәзар, иаҳаракгьы абни Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иҟаз ашьҭахь аиумор хәыҷык ауаҩы аибашьра иалаԥшыз, амла иакыз, зшьапы хтны иныҟәаз, игәаҟыз, зԥацәа зцәыӡыз егьыз аиумор анраҳалак, иаҳа ргәы шьҭыҵуан. Белински ус иҳәазаап, алаф, иҳәеит, ари аџьыкхыш еиԥшуп, аха амцхә ҟауҵар алафра алҵӡом ҳәа. Абри ахаан исхашҭӡом, избан акәзар, алаф злоу ажәабжь, мамзаргьы алаф зыхҳәаау ажәа иахьа аҭыԥ угылазароуп, иахьа аҭыԥан игылазар уагьарччом, уагьархәыцуам, убас иҟоуп. Апоет Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа ирылхны иаԥырҵахьоу ашәақәа 60 рҟынӡа ыҟоуп. Урҭ аус рыдырулахьеит ҳаԥсуа композиторцәа аӡәырҩы. Имаҷӡам ҳаамҭазтәи ашәаҳәаҩцәагьы бзиа ибаны инарыгӡо иажәеинраалақәа ирылху ашәақәа. Сара сажәеинраалақәа ирылхны зегь реиҳа ашәақәа зыҩхьоу Константин Ченгелиа иоуп. Уи 40 жәеинраала ашәақәа рылихит. Нас Хәынҵариа ҳәа дыҟоуп, дыҟан, рыцҳа, иԥсҭазаара далҵит, убри 15 жәеинраала ашәақәа рылихит, Ражьден Гәымба ирылихит, Уасил Царгәыш ирылихит, ажәакала, 65 раҟара жәеинраала ашәақәа рылхуп, насгьы уи игәы ҟазҵаша уи ауп, иахьагьы урҭ ашәақәа рҳәоит, иҟалап, зны-зынла изтәқәоу рымҳәозаргьы, аха ашәа ансаҳалак иахьынтәаауа здыруеит. Абри иаҳҳәап, сара Аԥсны азы ашәа ҳәа абраҟагьы исымоуп, убригьы ашәа алырхит. Ҭаниа, зегь реиҳа Ҭаниа Чамагәуа ҳәа зыԥсҭазаара иалҵыз убри еицырҳәон, урҭ ишырҳәоз ҳәашьа амаӡамызт, уажә Ҭаниа ихала иҳәоит. Исҳәарц исҭаху уи ауп, Гагрантәи, Лыхнынтәи, Кәтолынтәи абас ашәҟәы сзырҩит, Теренти Михаил-иԥа, абираҟ, аԥсуа бираҟ аҿы аԥсуа напыраз ҳәа зну шәышәҟәқәа шәымазар, иаҳзаашәҭи ахәылԥаз азыҳәан иаҳҭахуп ҳәа. Нас убырҭ хазы-хазы снапы рыҵаҩны ашәҟәқәа рзысшьҭит, иахьырзысшьҭыз даара ргәы ҟанаҵон. Дара зыӡбахә рымоу акуплет абри ауп. Ахәрақәа рнаҳхып ҳтәыла ианылаз, амҩақәа шьҭаҳхып иӡыз иԥҽыз, аԥсуа бираҟ аҿ аԥсуа напыраз, амра иагәыҵак наӡаӡа ианыз. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иақәурхыз аԥшьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. 1960 шықәса рзы Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат аҿы ааӡаҩыс аусура далагоит. Иара убас Терент Ҷаниа агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы аус иуит 8 шықәса иназынаԥшуа. 1975 шықәса рзы апартиатә школ дҭалоит. Уи даналга, ашәҟәҭыжьырҭа адиректор ихаҭыԥуаҩыс днарыԥхьоит. 1987 шықәса рзы Терент Ҷаниа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа адиректорс дшьақәдырӷәӷәеит. Усҟан иара иҭижьхьан 10 рҟынӡа ажәеинраалақәа реизга, апрозатә рҿиамҭақәа. Сара раԥхьатәи ажәеинраала анызҩыз, хымԥада, Иуа Коӷониа иҩит, Дырмит Гәлиа иҩит, урҭгьы уаауп. Саргьы изысмыҩуеи ҳәа убас шьыцрак, ицәыҵаҵәаху шьыцрак сыман. Убри инаркны зныкгьы сазымхәыцӡеит, ма сынџьнырхап, ма сырҵаҩхап, ма сԥыруа ажәҩан салалап ҳәа, абри хымԥада ажәеинраала сыҩлароуп ҳәа хықәкыс исыман. Насгьы сара хәыҷык абри ажәеинраалақәа рыҩраан интересс искит ажәеинраалақәа рыртәашьа. Избан акәзар, ажәеинраала ԥшӡазароуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иԥшӡазароуп. Дырмит Гәлиа истатиақәа рҿы џьара иҳәон, сара ажәеинраала аԥшӡара сазхәыцны аҵакы сыԥсахӡомызт ҳәа. Сара зны-зынла аԥшӡара сыхнахны аҵакы сцәыӡуан. Ус иахьагьы ианыҟасҵо ыҟоуп. Аха ауаҩы дуаҩуп, аӡә ус дхәыцуеит, аӡәы даҽакала дхәыцуеит. Ауаҩытәыҩса аус злоу аԥсҭазаара аарԥшроуп ишыҟац, ишыҟаз аарԥшроуп. Белински ҳәа дыҟамыз нас акритик, уи иҩуан, аԥсҭазаара шыҟоуҵәҟьоу ашәҟәаҿы иануҵар, акгьы аанагаӡом. Аԥсҭазаара иунаҭаз ажәеинраала афантазиаҿ иалагаланы убрахьынтә ианалугалак, убри ауп ажәеинраала ҳәа. Абри даара ауаҩы дазхәыцыртә иҟоуп, избан акәзар, апоетцәа ма ганк нрыжьуеит, ма даҽа ганк нрыжьуеит. Сара схаҭагьы аҩбагьы нсыжьуа ауп, аха зегь акоуп срызхәыцуеит, уи даара акраҵанахуеит. Но сара уажәшьҭа нас, зегьы ирдыруеит, сышықәсқәа наскьаны иҟоуп. Снаскьацыԥхьаӡа иаҳа аԥсҭазаара инысҵаз, инысымҵыз ҳаԥхьаҟа зегьы срызхәыцуеит. Абри азыҳәан уажәы ааигәа Кәтол снеит, саннеилак, уеизгьы-уеизгьы џьара ак сҭахны акәӡамызт, аха ҩ-кьылак ракәзаргьы аԥша аашьҭыхны аӡлагарахь сцон. Сызцоз уи ауп, уа Андреи Абранӡиа ҳәа даан, ҷагәаақәа неиуан, ҵәыџьбақәа неиуан, лагьынӡиақәа неиуан, аӡәымзар аӡәы издыруаз дыҟаӡам. Убри азы аӡлагара ахьӡуп изҩыз ажәеинраала. Ҳац уқыҭаҿ аԥсабара, аԥсҭазаара сгәы ҭнагон, ҳац уқыҭаҿ аӡлагара, аху-хуҳәа еилагон, саргьы снықәлалон шьыжьыла, уахь иназгон лагатәык, игәӡан иалагоз ашыла, уԥыруазшәа збон уажәык. Ац уқыҭа сыдеизалон, сықәла-сгәыла рацәаҩын, уажә итәазшәа урҭ азалаҿ сгылан ажәабжьқәа рҳәаҩы, ажәабжь бзиа ҳашьҭоуп даара, иудыруазар иумӡан, ишԥалагоз аӡлагара, уԥыруазшәа збон зынӡа. 18 шықәса инеиԥынкыланы Терент Ҷаниа ашәҟәҭыжьырҭа деиҳабын, анаҩс ашәҟәыҩҩцәа реидгыла Алитфонд напхгара аҭара инапы ианырҵоит. Апоет Терент Ҷаниа ԥсыцқьала инаигӡон иусқәа зегьы. Иахьа иара аҩны дыҟоуп, дыҩуеит, лассы-лассы ааԥхьара ирҭоит ашәҟәыҩҩцәа имҩаԥырго аиԥыларақәа рахь. Зынӡа Терент Ҷаниа иҭижьит 25 шәҟәы. Иаарласны иҭыҵраны иҟоуп иҩымҭақәа реизга иалкаау х-томкны. Терент Ҷаниа Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Терент Ҷаниа лассы-лассы дахьиз-дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Кәтолҟа дцалоит. Уаҟа џьабаа дук имбозаргьы днықәыԥшлоит. Уа дцаны данааилак ауп ианиҩуа ажәеинраала ҿыцқәагьы. Ус акәын усҟангьы, акыр шықәсқәа раԥхьа. Абарҭ исҳәақәаз рыдагьы ақыҭақәа рҿоума, ҳаблақәа рҿоума, ақалақь аҿы аннеи, уара ушықәсқәа цахьеит, уӡышӡа уҟалеит, иахьагьы абзиабара иазкны ажәеинраалақәа рыҩра уаҿуп ҳәа. Сара раԥхьа иџьасшьон, уажәы уиаҟара иџьасшьаӡом. Избан акәзар, урҭ иазхәыцыр, сара абзиабара иазыскыз ажәеинраалақәа рыҟара Аԥсынтәылагьы иазыскит, ажәларгьы ирзыскит, амшынгьы иазыскит, Аԥсны афырхацәагьы ирзыскит. Апоет изины иҟоу амаӡа даара акраҵанакуеит, амаӡа имоуп. Маӡас имоу иоуп, Аԥсны иазкны иҩыргьы, иҩны даналгалак, ажәак амнаҟа иаҭахым, исцәынхеит иҳәоит. Нас абни ажәа анысҵоит ҳәа аҩбатәи аҩра далагоит. Убри даналгалакгьы ибоит иажәеинраала шхарҭәаам. Убас ауп абзиабаратәгьы шыҟоу. Ла абзиабаратәы аԥсҭазаара абзиабаралоуп ишалаго. Ара иҿыцу ҳәа акымзар акгьы ыҟаӡам. Иҟан абзиабара аӡбахә мҳәаӡакәа ус ԥсабарала ауаа анеибадыруаз. Сапфо ҳәа иҟаз апоет дуӡӡа, Бырзентәыла раԥхьаӡатәи апоет ԥҳәызба, ус лҳәон: сара сбаҳчаҿ арԥарцәа дуқәа рыгәқәа рхашҭны ицеит ҳәа. Бзиа сырбеит ҳәа лымҳәаӡеит, бзиа избеит ҳәа лымҳәаӡеит, рыгәқәа сбаҳчаҿ ирхашҭны ицеит, лҳәеит. Бара быда дыҟаӡам, дыҟоуп, быҟоуп бара бхала, исыздырам бымаӡа, иахьаҟа сзырӷьалаз. Сара саха бымаӡам, сышҟа бықәлом уаҳа, снеит шьҭа ахықәанӡа, ари ҩаха-мхаха. Арахь ажәа самарам, сажәақәа зҳәарыда, ба быбзиоуп амала, бара быда дыҟам, изурызеи, сныҟәалап, сакәызма ланыҟәа, ибыздырӡом иҟалаз, бара быда.